Moien, ech sinn d'Nora an haut presentéieren ech Iech d'Thema Eis wëll Wisen. Kuck Nora, hei si mer an enger héijer Wiss, wou d'Gras wierklech bal esou héich ass wéi ech, Meter 50. Wat fält der do op? Bah, ech mengen dat ass net grad sou positiv, oder? Well ech gesinn, hei ass ganz vill Schied um Buedem an ech hunn dat mol eng Kéier an der Schoul geléiert, dat dann net sou vill Planze kënne wuessen, well keng Sonneliicht un déi kënnt, nee? Jo, effektiv. Also wann s du Som doheem keime léiss, da mëss de och vill Waasser dobäi an du léiss et an d'Sonn, dass et da keimt. An dat ass genau de Problem, wann sou vill Schied um Buedem ass, da kommen och keng aner Planzen hei opkommen. An kann een dat iergendwéi verhënneren? Majo, et hält een eng Balance vu Gras an aner Planzen, andeem een déi Wiss notzt. Hei si mer elo an enger Weed. Dat heescht, hei lafen d'Kéi ronderëmmer. Wat fält der elo op dësem Eck zum Beispill? Also hei si scho mol vill méi Planze wéi do iwwer. Hei ass net nëmme Gras an hei sinn och Blummen, also Margréidecher. Déi kënnen hei warscheinlech och wuessen, well hei méi Sonneliicht ass. Voilà, a wisou ass méi Sonneliicht hei? Ma well d'Kéi Wiss ongeféier méinen. D'Heien ass eng. Heck, awer eng kleng. Eng kleng Heck, ne? Hei uewen gesäis de, dass e bëssi ofgefriess ass, awer net alles. Si huet Picken, wann s de lo hei probéier hei ranzefuere mat der Hand, dat pickt, he? Ja. An d'Déieren hunn dat och net gären. Dat heescht, wa lo eng Kou hei laanscht kënnt, da geet se hei a si frësst dat, mee si geet awer net méi déif, ne, well hei richteg haart Picke sinn. Ja. An deem Moment kann d'Heck dann och ëmmer méi grouss ginn, ne? Voilà, dat heescht, eng Heck ass voller Insekten a si ass eng ganz wichteg Struktur fir Vullen. Op dëser Weed wunnen d'ganzt Joer iwwer e puer Kéi. Si friesse just dat, wat se gären hunn. Dat, wat hinnen net sou gutt schmaacht, dat loossen se stoen. A sou entstinn dann déi verschidde Strukturen, wéi Hecken, awer och oppe Beräicher, wou zum Beispill Bulli ass. Op dëse Plaze liewen dann déi verschiddensten Déieren. Déi Äntwert. Wat genau ass dat da fir ee Villchen? Dat ass dee Villchen, deen am allerschéinste séngt der Welt, gëtt gesot. Eng Nachtigall. Eng Nachtigall. An déi wunnt hei an der Heck, oder? Déi wunnt an der Heck, voilà. Ouni déi Heck wär och keng Nachtigall do. Si brauch Hecken. Déi frësst och vill Insekten. Dat ass also rëm ee Kreeslaf. Hei sinn d'Kéi, déi d'Aarbecht hei maachen, déi d'Gras hei friessen. Déi heien, déi si relativ kleng, déi sinn esou d'Hallschent vun enger normaler Kou a si heesche Galloway-Kéi. Dat kënnt awer net aus dem Lëtzebuergeschen. Nee, nee, dat ass aus Süde vu Schottland. Dat ass eng speziell Rass an déi ass, dat gëtt genannt eng extensiv Kourass. D'Naturverwaltung an aner Acteure setzen sech aktiv fir esou schéi Plazen am Land an. Andeems se d'Bauere motivéieren, méi extensiv ze schaffen. Dat heescht, méi spéit méinen, manner Kéi halen oder méi Strukturen wéi Hecken an Uebstbeem planzen. Well de Bauer awer Sue mat senge Bauze verdéngt, si mat der Zäit vill vun dëse Wise verluer gaangen. Fir méi esou Flächen ze erhalen, misst de Bauer also op Verdéngscht verzichten. Awer d'Acteure setzen sech dofir an, dat hien een Ausgläich bezuelt kritt. An nëmmen dann kënne mer och dat heien erëm eng Kéier ganz schéin hierstellen a méi Plazen ewéi dat heien, wou iwwerall Natur ass, wou Nachtigalle sangen, wou s de Blummen um Buedem hues. Mee de Bauer muss och iwwerliewen. Besser Konditioune si wichteg fir de Bauer, well seng Aarbecht ënnerstëtzt den Naturschutz a verbessert eis Liewensqualitéit. Well d'Wisen an hir Strukture filteren d'Schuedstoffer aus der Loft an ënnerstëtzen d'Biodiversitéit. Donieft hëllefen si och, dat Reewaasser besser am Buedem versickere kann an esou nees méi propper an d'Quellen oder an d'Baache lafe kann. Dat heiten ass jo elo eng méi naass Wiss. Ass et dowéinster dat hei d'Waasserbüffele sinn? Effektiv, jo, well, bon, wéi den Numm scho seet, Waasserbüffelen heesche Waasserbüffele well se richteg gutt u fiicht Konditiounen adaptéiert sinn. Dat heie Schutzgebitt, dat ass speziell e Schutzgebitt, well et eben esou vill Fiichtbiotoper huet. Déi Waasserbüffelen, déi sinn d'ganzt Joer op dëser Fläch, mee d'Vegetatioun ass eng ganz aner. Dat gesäis de och elo schonn. Et ass awer e bëssi méi déck hei, wéi et wiisst. Et sinn aner Grieseraarten an d'Waasserbüffele kënnen déi besser verdauen. Waart, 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 do ass iergendeppes um Potto. Boah, dat ass en Neuntöter. Wat den Neuntöter mécht ass, e fänkt Eidechsen oder kleng Mais oder Insekten. An déi spiisst en dann op op d'Doare vu pickegen Hecken. Da weet hues du gesinn, dass pickeg Hecken, déi gi jo net gär gefriess vu Kéi oder vu Büffelen. Dat heescht, op Weeden hues de relativ vill pickeg Hecken, dann hues de och vill deeër Neuntöter do. Mee et ass awer e ganz rare Vull iwwer ganz Lëtzebuerg gesinn. Dann ass et jo Gléck, dat mer en haut. Dat doen ass wierklech flott. Also ech muss deen do, ech hunn en op dëser Plaz nach net gesinn an da wäert ech en och elo op mengem Handy hei aginn. A wou? Ech hunn hei eng speziell App, déi heescht Ornitho. Fir déi verschidden Aarten ze schützen, ass et wichteg, vill Informatiounen iwwer d'Déieren an d'Planzen ze sammelen. All déi Donnéeë ginn zu Lëtzebuerg an der Datebank vum Naturmusée zesummegedroen. Hei si mer elo op der Gollewiss an der Gemeng Mamer. An am Verglach zu haut de Moien gëtt dës Wiss geméint, also ass et eng Méiwiss. Hei sinn also och keng Kéi. A lo kréien ech erkläert, wéi dat hei leeft a wat een hei nach sou fënnt. Moie Claire! Moien Nora! Hei ass et awer lo och scho bësse méi riicht. Also dat ganzt Gras gesäit zimlech d'selwecht héich aus an trotzdem sinn hei sou vill verschidde Planzen, also Blummen. Wourunner genau läit dat? Mä du waars de Moie waars de jo schonn Weede kucken. Jo. Ma op de Weeden hues de gesinn, datt do d'Déieren drop friessen an déi ginn eben de ganzen Dag op eng aner Plaz bësse knabberen. Verschidde Planze schmaachen hinne guer net, déi loosse se stoen. Verschidde Planze kënne se net iessen, well Picken dru sinn. An hei op sou enger Méiwiss gëtt een oder zweemol am Joer geméint an do kënnt mëttlerweil De Bauer mam Trakter, sou ganz fréier ass mat enger Séissel geméint ginn, mee do ginn d'Planzen all enker gekäppt. An da sinn se all gläich laang an. Genau, jo. Mä du soos jo grad, datt alles méi d'selwecht ausgesäit. Vun uewen ass dat sou, grad well d'Grieser sou all uewendriwwer déi Schicht maachen, mee dat si just verschidde Grieser. A wann s de hei elo enker sou rakucks, gesäis de, datt am Fong d'Wiss verschidden Etagen huet. Jo, et ass eigentlech bësse wéi sou Eng Decken iwwert der richteger Wiss, soen ech elo mol. Genau, du hues hei an der Mëtt lo eng Etage, wou s de méi Kraider dran hues, mat der Botterblumm oder der Kuckuckslichtnelke. An ganz hei ënnen hues de dann nach eng Kéier sou méi dicht Gras a verschidde Kraider, déi och méi iwwert de Buedem krauchen, déi dann ënnen dra sinn. Mee firwat gëtt et iwwerhaapt sou eng Wiss? D'Wise bei eis Ginn et am Fong just, well de Mënsch Landwirtschaft bedriwwen huet. Well hee wollt Hee hunn am Wanter, fir seng Déieren am Wanter ze fidderen. Doduerch sinn d'Méiwisen am Fong entstan. A wann hei elo nämlech de Bauer giff ophale mat méinen, giffen d'Hecken wuessen an iergendenker de Bësch, da wier et fort. Wat mech natierlech interesséiert ass, ob et dann hei esou vill Déiere gi wéi och haut de Moien. Jo, also Wann hei lo an eng, zwou Wochen alles richteg ufänkt ze bléien, da summt et hei, dann hu mer ganz vill verschidden Insekten. Wéi eng Bestëbser kommen dann an dëse Wise vir? Well déi si jo wichteg fir d'Blummen a Planzen, mee och fir eist Uebst a Geméis ze erhalen. Ma mir hunn hei ganz vill verschidde Wëllbeien, dat heescht net D'Hunnegbei, déi kenns de wahrscheinlech. Ja, déi produzéiert Hunneg. Genau. Mee mir hu Solitärbeien, dat heescht, déi ebe kéi esou Stad bauen wéi d'Hunnegbei. An do hu mer esou ganz spezialiséierter, déi just hei sinn, well verschidde Blummen do sinn, déi zum Beispill just heihinner kommen, well eben den Hahnenfuß blitt Oder d'Wiseflackeblumm. Et gesäit ee scho vill geméinte Wisen. Firwar ass dann hei nach net geméint? Hei gëtt réischt geméint ab dem 15 Juni. Dat ass wann d'Some vun de Planzen déi hei wuessen schonn zeideg sënn an ausgefall sënn, fir datt déi kënne weider wuessen hei. An dat ass dann och fir Insekten? Jo genau, fir déi ass dat och gutt an och fir Villercher, falls déi hei en Nascht gemaach hätten, da sënn déi kleng och scho grouss. Mir wäerten an den nächste Joren och nach ganz vill dorunner schaffen, fir eben déi schéin aarteräich Wisen a Weeden ze halen. Mir hunn nämlech eng Strategie, déi elo do ass fir dat aarteräicht Gréngland. An esou Wise ginn et nëmmen a Lëtzebuerg oder och op anere Plazen? Déi Wise ginn et an der ganzer EU an do ginn et verschidden Typen, déi dann do geschützt sinn. An zum Beispill hei, wou mer grad sinn, dat ass esou eng Wiss. Also hu mer haut geléiert, dat et sou Wisen net méi sou oft ginn a mir sinn se net méi gewinnt. Esou wéi d'Bëscher sinn och d'Wisen e groussen CO2-Späicher a sinn domadder e wichtege Partner am Klimaschutz. Dës grouss Wisen an hir Strukture si wichteg fir verschidde Liewensräim mateneen ze verbannen. Ma och Gréngflächen an den Dierfer a Stied grousser Bedeitung fir dës Vernetzung. Méi doriwwer léiert Dir mam Henrik an der Episod Eis wëll Stied an Dierfer. Entdecken, erliewen, erhalen, Eist Wëld Lëtzebuerg, eng Aktioun vum Ministère fir Ëmwelt, Klima an nohalteg Entwécklung. Fannt all d'Episoden op rtl Play a wëldlëtzebuerg.lu a weider Informatiounen op ëmwelt.lu.